jako bez zakona zakonodavca, jako suždena,
da voskresne Bog i rastočacija vrazi Jego, Paska svjaštenaja nam dnes pokazasja. Paska nova svjataja, Paska taizvenaja, Paska všečesnaja, Paska Hristos izbavitelj, Paska neporočnaja, Paska velikaja, Paska verni, Paska dveri rajskija nam otvrzajuštaja, Paska svijeko sještajuštaja verni. Jako iščezajednim da iščeznu, pridite odvideni jašemi blagovesnici, i Sionu recite, primi od nas radosti blagoveštenija, voskresenija Hristova. Krasujся, likuj, radujся, Jerusalime, Carja Hrista uzrev iz groba, jako ženiha proishodjašta. Tako da pogibnut grešnici od lica Božija, a pravednici da vozveseljacija. Mironosici ženi utroglu Bogu, prestavša grobu živodavca, pobretoša angela na kameni sedjašta. Idoj proveštapim sice glagolaše, što ištete živago smrti mi, što plačete nedlena govodli, šepše propovedite učenikom Jego. Sejdem Jegože sotvori Gospod, возрадуем ся и возвеселимся вон. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха всечестная нам восия, Пасха радостью друг друга обнимем. О, Пасха избавление скорби, ибо из гроба внес, яко от чертога восият Христос. Жени радости, исполни глаголя, проповедите апостолов. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преблагословена си Богородице Дево, бидейки оной кой се воплоти от тебе, поплени Адон, го повикадама, клетвата се разкина, Ева се ослободи, смъртта се умртви.
Tebie, Boże nasz, slava Tebie. Jazykom izdanujući knjižniki, ubiti svjaštenici predagu, ujazljeni samo vlastnoju zloboju. Este svom životodavca Jegoše veličajem. Slava Tebe, Bože naš, slava Tebe. Pobidošam Jakov sin Boži i udariša carju planitu Tvoju zaušenije. Uproša putja Tebe želožna svidjetelstvovaku. Isjak pretrpe svijet, spasan jesi. Česnešuju keruvim i slavnješuju besravnjenija serafim, bezizlenija Boga slova ročuju, suštuju Bogorodicu, ja veličajem. Hristos Voskrese! Istina Voskrese! Hristos Voskrese! Istina